yago tora tong. O seng borok ni yago pijak da. Norok ni logi tora tong. One sub naidi. Hallelujah. Hallelujah. Kai to ni kong ka ketang pay active. Amoni bagai kai to ni kong thai o seng sin wokol bai mukman mani seng baba ni bukago kubuk kai ni sau. Yang o yang mo tani mano. Yang o yang mo tani mano. Norok mo tanai ano mo tanai tumung tangjak nani mo te kai tong thang kai. Hallelujah. Hallelujah. Borok ni bukha bising habi mano hanai sau kai to ni kok thai. Kai to ni kok thai borok no kerak kai mano selai mano bono songsudan kai mano bono phandi mano bono kathang kai everything kai to ni kok thai ka sini chamo phalani chamo. Awan bagai Jesus hoitano tam saka borono osing sari chamung ba sini kathang tong mania. Kathang tong na kai tam kathang nai. Kai to ni bukhuk ni pratitik kok katharong permani akok thai bai si norok kathang nai. Norok oro tong purbo kathang norok kipili thang purbo kathang na thau tong purbo kathang kai to musung norok jai to no ko hawa tong sagrok kathang tong thang kai to ni musung ma. Hallelujah. Hallelujah. Awan baginos kai to ni kong ka kathang norok saimandi tini norok ni bagi belai tong thok masal belai ke tong thok masal belai ke jora kaham tini ni sal norok day one should be. It is a day of blessing for all of you. Zero pendal tola asuk tong nai norok ni bagai hamari man masal norok ni bukhawo kaitor bini phanno sobiri mani sal. Hallelujah. Hallelujah. Amoni bagai o pandawo puilani simi o kok thar pirja gi tongpuru je kok thar paya sak norok kaham ke bukharu sugui norok kai to ni kok thano khnadi kok thani kok thano khunjuk kai norok ni busakru sugui norok ni bukharu sugui norok ni phala sugui khana kangkai norok o fellowship eba o seminar norok pai norok kibli thang purbo norok kuthu hege thangla kuthang kai thang nai pohor bai supungja kai thang nai norok phan ganan Christian nai. Hallelujah. Hallelujah. Amani bagi tabuk tam mak lainai pui lawano norok ni busak norok ni bukha norok ni fala beba no kai tori thani yafati. Bible say Rome 12 mi wano pun tok norok rathma ake norok sakno surrender khidi surrender khasuk ni kai tori thani amase true worship amase soi kai no suri mak khuluma norok saidaman bukha busak simi yafari bukha yafari apurtamunai busak yafar jagani bagai bukhano disturb khainai busak yafar jagi phalamo yafar jagi puru norok ni bukha oro tamo cholito norok mung sapana bujiwi mangla namni bisingo kai to ni phando habi mangla abuni bagino bukha busak phala abo kethammo o jarawo nango shaitan putuli thanai shaitan norok yakari thangai. Hallelujah. Hallelujah. 1 Peter 2:9 our Bible comes up. You are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, God's own people, in order that you may proclaim the mighty acts of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Hallelujah. 1 Peter 2:9 kaham kai khana de kaham kai buzi और बाइबल फंग फंग kai sau norok engka chongjat farak nei sau Christian rock sung
정작 더파 가이더니 정작 버성 어서 God's own people bini sakni borok se of Christian hanjak nairo nangabno poito deklai sakno sengui naidi kaito nono chongkha kaito ni wansuk matongo kaito nono ringkha kaito ni musung matongo kaito nono bamsaka besaka nungali busa nani sakni busa kanai sao ani sakni borok kaito ni musung matongo kaito chungna hamjak puru sung kaito no hamjak na naho hallelujah hallelujah tini kaito norok no ano sungno chong tono rungkha bini dofak ke tharo songjak bosong klaika bini kaisan na harmo bini hani kotma kaham pirjak thong amoni bagino be oza oro sungno srai srai kai sung salsa sung manago tongmani sung salsa kaito no siniyangi tongmani bo sungno aroni chonggi bo basiwi naka Norok menak ni bojaga sopaika kaito ni thani pha kaito ka pohor norok tubu zakka o pohor tongui o pohor no buino runani bagui ana amung bai kaito nono ano suno ringkha hallelujah senga pohor bai supung zakde a pohor bai sentui zakde sakna sengui nai di sakno sungsungi nedi tini misal sakno norok oro tongnai rok sakno bujinani sakno sungi nai nani bagai nangnai norok saya kelai tongkai logi no kaito ni thani nakar sandi kaito nono phan bini phan bai supungi hernai sini kaito rok kai rok magana kaito hallelujah hallelujah Christian rock engkau congjak bosong seng Kristen mana seng ada Kristen ngai mania kai dor semua ring ma bai kai ter semua chong ma bai si haleluya amani bagui kai dor sini bising tui je bini nahar mong sap mong tongano seng supungani namo hai kese kai dor sini sakao hamari supungui renai John 15 ni 16 no Bible saw norok ano saya ang se norok no sayo you did not choose me but I chose you norok ano saya sungnugo chini ma babu song mamui songnani sekang baksa mairum rogo kisa holong rok tongkai maislam rok tongkai borok bailing bai mairum sayo o samsar khatar ma asuk borok kebangma arone bisingo kaitor nono ano sayui bo naharka sayu nahar bane pore bo tamo klaika bo appoint khaika ore sayo I appointed you to go and bear fruit norok nang chongkha betai thai nani bagai bongti hai buthai kaham Bible sa buthai kaham ni ko Bible sijak no buthai hamyani ko bo sijak no kai to ba haleluya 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 no ani ko kra na hono Bible ko je kuno ko nang piri tong ni soja man mong sang lak klak kebeng lak biaga bini mothang borok mothang zakna ni bagai salvation ni bagai je ku
karena putukan klai sok jaknai kaitor warning lu kerakai punjukai kaham kai kenadi nang Kristen ngai kaham Kristen ngai tongai man yang kai যেকোনো সময় কাইতর নন শেষ খাইমানো কাইতর মায়া সামা বাই খাইর मा बायसों गोथां तंगु गोथां तंगु आबन बागैनो कक गोथाराव साव मांनो फोथारमानायनो ताकिरिदि साबनो किरिना ना किरिदि साबनो किरिना ना मां बायनि बिसिङाव तंनाय आफानि मालिकनो शेष खाइमानाय बरो सिकिरिदि आबो साबो Cukno hani sini apa kaito. Haleluya, haleluya. Oh kaito nasib kiridi. Abone bagai wan suktai ang bo bostai tong tabu. Ang tumong koraksa kaisa mathani borok, kaisa Paris ni borok. Paris ni ang tiyo panaman jagi tomong gakai. Ang tini sak jora. Ang koraksa sikla angai Kristen sikla Kristen sikli ingui ang kaham Kristen ingui je tongka sakno nai sikli nai nani jora aboni bagina kok kothar ka seng kok kothar o bagin sa Bible ka kaham ni punugo hamya ni punugo omong ka kubui o kubui na norok saimang ka chen norok oroni phiok jaknai Nia kai seng khaza gai tongnai tini khaza Kristen nungman bagli na kabang ma Paris ni borok usse kisi sa mosom sa tini ojago phai sopayo haleluya je oro tini sopane ro borak ham sajak kai tor borni sakao bini hamari bini phan suponggai renai Tabo, sengabuni bagai kisah ojarawo, wan suklayan, norok tini sikli, Christian youths, ojaga sikli ni karibo sikla ni kisah tola drop, teenagers, serai borok napa ang nuku borok youth, khop jayeko, anyway, tabo norok kaito ni mungui, oro kuthum paikya. Now the Bible talking khulogui naidi the book of Ecclesiastes chapter 11 verse 9 ajago kokotaptam hanisa sikla sa neng sikla jarawo tangthokdi sikla puru nini bukha lo tangthogrudi nini bukha thaljak tuino pei Nini makon naitok sakti keno khlaidi tamo khe kai to nono bebak samong nino bostumnai o kokno muitu narakti haleluya sini kai tor kuthang tini sikli apno o kokno sawo o sikli ro norok tongthokdi o sikla ni jorang kai it's a time of enjoyment time of joyfully tongthogui tongnani jora kai torba musum jago norok tongthogui tongthong tongthok sukti hini sao norni bukhal tongthok ruk sukti hini ora tini kokkotar sao ang norok nasungo tini norok kai to nungo kuthumani norok tola tongthoklai tongthokai yakti sao haleluya sare haleluya hambai kai to lobjak thu norok kai to nungo kuthumai norok tongthogui manyang ga kai sengui naina namo tamni bagai norok tongthogui maya joto kai to sai tongu norok sikli norok tongthogdi norok ni bukhana tongthogdi Bible samako bahai siklani jarawo norok tongthokdi bahai ke tongthoknai norok bahai ke tongthoknai
संसारनि बिसिंतै तंथक जाथक बर मान हिनि नायतुगुइदा तंथक नाय ना बोमा हाइके नरक तंथक नाय नरक साइमानदि जों ख्रिस्टान रकनो काई तोर नरक तंथक सुक्ति एबा बो तंथक मुंसुनो रुमानि तंथकनानि बागै फोरोंमानि ककथाइगा अबसे बेनि मुसुंतै तंगै तंथकदि बो फोरोंनातै तंगै तंथकदि बो नायनातै तंगै तंथकदि बो सामुं काहामरुनातै चावै तंथकदि बो नोंमों काहामरुनातै लिंगै तंथकदि खापांनि आनि सिग्ला सिग्लिबो नरबो माहायके तंथक साकनो सोंगै नायदि सय सय तंथक नोंका बाइबेल जोंनो फोरोंमानि बिसिंतै जों तंथकै तंखांखाय आ तंथक मुंखा बाइफ्लाया तंथक मुं आ तंथक मुंखा बाइफ्लाया आमनि बागै जों ताबु नायने केंखाय बाक्सा सिग्लारो तंथकनानि बागै बाक्सा असंसारनि रोजाब मुं खरां कदरकै तामै तंथगो बाक्सा नाkai bal bayar bay tongai tongthok na rutugu baksa nakai chuak nungi tongthok na ni chesta klayu baksa nakai fru sakna amjagoi nai di bayar sungna phurungma hangakai bini musung ma tui tonggoi tongthok na ni bo nai ma tui Abang orang tepan kau kena di. Whether you eat or drink, bahagia tongthok nai, kai to na sui hui, kai to na kuam kau kena di. Whether you eat or drink, or whatever you do everything for the glory of God. Norak, safano, nungfano, jasa samung klaipano, nong ni samani bai. Nungmani bai, tongmani bai, samung khaima bai, kai tor lopsat na nangane. Nangni action bai, kai tor lopsat mania mana no? I'm sorry, check kadi. Sini phan bai, sing khaina tongi mania, kai tor phan de kai si sing tomane, kai tor mosong tui, sing ma tong nai. Abani bageno sikla sikli ora asuk jakrok tabu bo kaham kai tora hamjagi manyaku ang khoroksa siklange ang tagbo kai tora no pomo haikai khoroksa sikla snambo yusuk jara tori hui yusuk jara phologui tubukha ani laibo musik hamari rika ang kai tora no tongthokri de mankha kai tora no pomo haikai tongthokri hinang a tongthok haikai tongi de mankha na sumsok tongi dang tongthokka sakni musuk tongi dang tongthokka sakno senggi naidi beba mino bostum jaknai henei sau hamya khlaiui hamya samong khlaiui bostum jakanga kai hor hallelujah hallelujah aboni bagai khapangni tabte bukchong Christian ni bagai chance tong Christian ni bagai chance tong both chance repent Narak ni boys busengka baksani 18 bosor baksani 16 bosor baksani 17 bosor 25 bosor 26 30 highest tong nara tabuk sajora saya lamau himui tong kangkai khaki pildi neng tabuk khaki bil kai tabuk na kai to nini khawa kok sanai narak lama kolo tabu himna nangku Noroni pora completing yaku, norok nukhung cekhayaku, noroni laibo kebang ma step ni samong tongku. Saisung dia a step na par klainai, na norok mude musong kaitor by baksa sang himui par klainai. There is success only through Christ. Christo ni logi tongai, Christo by him kangai success. Ungya kai no success. Nini phan bai neng kisa misa khai manai srapcha jara ekta step duita step abon iya gulo khai paikha hallelujah hallelujah aboni bagai khapang
dapat buksong kubui kok obose kok ketang kubui sabong ke kaitor Yesus Kristus se kubui kok. Abino Bible saw tong thok di kuno jaga omo hai tong thok mungtei manglak kaitor sungno saw norok tong thok di piaba bo naimati tongui tong thok di abose kok bo naimati bo phurmati tongui tong thok di abone bagai Ecclesiastes 12:9 the Bible table saw kaitor no borom khlaiui kiriui daibini dagima khnaui Dagima kenama bising tuise borok ni bebak klai jago tamni himba kaitor bebak samung ni busthumnai huizak kogrok ni sudase busthumnai abo kaham panong thong hamya panong thong haleluya haleluya obo ang samani kokya obo father samani kokya khorok se ketiki samani kokya sengmas saram naisa nokhayum hayum nasram naisa kaitor ketham kaitor kotor kaitor kahamni kok kethar se wo bini kok kethang se basao borok kiridi kaitor no borom khaina nango se tamni se bini busa kaitor no kirina nango tamni imba bo ani busak ni bo malik ani pholani bo malik malik no kirina rengyaro bini seleng tameng jora jora nok kaisawo khorokse seleng malik ni tola tongkha bo a seleng musung ti khlai tongkha noko malik bona haide nasik tongnai malik sanai o seleng ano borom khaya o seleng ano kirima krui o seleng bini musung ti tongo ani sikla sikli ro kaito suno okok no sanai borok bongni musung ti tongo borano kiriya borok ani kok kenaya orang sau bini dagi mana mo kenadi bini dagi mana kenawi nini kelai tai no kelai tong di bini dagi mana no kenadi simi ini saya bo kelai tai oh dagi mana kelai tai tamo abo mandatory ara kuno adjustment kaimia kuno compromise kaimia bini kelai bini dagi mana tamo kai to ni dagi mana Matthew 22:37-39 porication sai mano ini kaitor subraino bekharu sugai phalar sugai wansuk mung ni thair sugai nini baba phandu sugai hamzak sukti abong ka kaitor Yesus Kristo ni dagima abo phurmai abo teaching ja dagima mana abo mana mak khlai nai kaitor khlai ma kaitor na sang absuk ke ma hamzak nai sarso thangi hamzak ma kai nangaba sarso nai sigi thangma sang kaitor na hamzak ru chung bukhari huida hamzak sangai nai di sini bisigo bukhat tongona bukhari hu chung hada hamzak sini phalar hu chung hada hamzak sini phandu hu chung hada hamzak bukhari wo phalari wo bukhariya busagri wo bukhariya abo bo appropriate dia abo haike bo sungno phurungya hamzak de kaisa ruite kaisariya abo hai sang klaimanya abo ni bagaina chini kaitor ka perfection ni kaitor nang bini kok thai ti tong hang ka kai bini kok thai ni phanno soi klaimano ne bible soi klaimano soi klaimano ne bible so hallelujah second commandment tabo to love yourself and to love your neighbor nang nini sakna hamjagai teaboni yakulo buina hamjagai buila kaito na hamjagnani sakna hamjagnani aboni yakulo buina hamjagnani taboni siklarok saidaman baksa siklirok borok sakna hamjagu hनै o samsara phunugui tongo गोबां मा समसकनि tongmung tongoi गोबां मा sakna sokomonai borok sakna hamjagu hनै gosidaman maya
চেষ্টা খাইনাই বসাকনা হামিয়া খাইনি চেষ্টা খাইনাই লাংমানা ক্ষতি খাইনাই বরকনো সাকনো হামজাগৈ হামজাকনাই বরক বকাইতনো হামজাকনাই সাকলাই তমা আপ্রুসে ব্লেসিং ফাই political rally wo gathering phuru political rally ni basan no gonta khnai tong manas Christian ro mobile tui gan khnawo gonta khnai tong mano mokol paro ri wi gonta khnai tong mano kai to ni kok nang aba ke khnai tong na man sakno sangai nai di sai man nai ni Bible porinani perenggradi haleluya kai to norok ni bagi cap mongtong ini Bible sao protect borok ni bagai ani bagai norok ni bagai jot ni bagai kai to ni cap mongtong plan tong ini Bible singno sao kai to srai kai ami norok pori ki sai manai the book of Jeremiah 29:11 the Bible says kai to said I have the plan I have the plan for you, says the Lord, plan for your welfare and not for harm, to give you a future with hope. Ang norni kaitor, norok ni bagay ani bakawa, sap mong tongo hunay siyaw. Norni babi shot ni hamkray ni bagay, sap mong tongo hunay siyaw. Norok ni tinang ni bagay, sap mong tongo hunay, tini ojagawo kaitor Jeremiah ano saka te thik hol haikai nana ano jo to nana saitong chap mong plan sungno taknai sungno snamnai sini langmani malik sini bisakni malik sini phalani malik samsarni malik o kaitor kuthang bosawo norok ni bagai bini bukhawo chap mong kaisa tongo oi chap no norok no sakobona ni bagiya norok ni hamkrai ni bagai norok ni thinang ni hamkrai ni ortho tamo hamkrai ni ortho tamo success sasamo nung sakri manibo kaham ngi tongnai sakri maya ubo nung kaham tongnai abose hamari mana de musung kai torno nirasa kai to ni bukhano sabai kai sumsok tomungo tongkhai kai tor bai chal khai Bible poriya tongkhai surya tongkhai mobile mang nai tongkhai kai to no kok rkha phiaba kai tor mung sakhai glak je bini musung tui khlainai tongnai borok ni bagai a kok thai ni phan hamari kalai phainai asukno hallelujah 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 sini kaito rungkha kok narak nai kaito bo nini bagai chap mung tongkai abu nini bagai no nini bagai nona runai aboni decision tabuk nini yago nini yapo nini bukhawo tabuk sakjora kokuthar khnawi tongmani yago lo phano nung nini khawo mung sasapano chabui manya kungakai where is the future nini thinang boro it will be just floating in the air aba haino bisai timi tongsinai it will have no destination paithak kaisa specific point kuno tongla abani bagino belai challenging norong niklai dai tamo Bible sao Proverbs 3:6 kaham dekhnai narakbi in all your ways know and acknowledge and recognize him and he will make your path straight and smooth. Nongni langmano kepleng nani bagai o kaitor kathang subrai Jisu Kristo no
Beba gonna muitu klai tongni. Remember the Lord in everything you do. He will show you the right path. Ngoro gonna muitu de klai. Yada yapar. Ngoro gonna cuba sudah san. Bible show. Nini langma kepleng namu songkai. Success pai namu songkai. Kuno obstacle kerei. Kebeng mung kerei, kuno block kerei, kuno khazak mung kerei, nung kaham kai thang mana masong kai. Jesus Christo by connection matong nai. Tei kuno lava kerei, te kuno adjustment kerei. Omono sini Christian life ni basic foundation. Resap Mumbai, lok Mumbai, awo sini basic foundation. Seng kabai kubai poito klai suk na nang nai. Poito klai ma bai borok kaham hunai rom jagu. Kai tor poito klai ni borok kai kaham simi romu. Ini Bible sejak dong. Piaban nang matang jak nani. Sengsara tong purbo kaham kereng tong nani. Successful wi tong nani. Themani ya guloban nang salvation man nani ngakai. Poito klai mani ya gulo nini bukuk bai nang gosina nang nai kai to no kok sana nang nai kai to no suri na nang nai hangkai seng sini poito ni bathai seng kai to sunar na mani abo seng manai aja ko 100% guarantee kai to ni kok ke guarantee aja ko te kuno adjustment kre seng suno tamu klai din seng mak klai nai aisi Hallelujah! Hallelujah! Hambai kaitor! Hambai Jesu! Hambai falakatar! Christian rock, sikli rock, pan kri kebel durbolung tomani kaisa no karon. Suri mak kri. O suri mak kri ni bagai. Kaitor bini falani pan. Nono rimaya kerak lainani bagai. Sanai borok si manai, rutuknai borok si nuknai, dugar bulai borok si dugar phogir zagnai. Sada sanka, fala ketar kaitor, ani fala kebel no ragde. Sada sanka, sanya. Mobile pair digne bufano, bumano. Sano, juta pairi di bawah bunga bufano sano. Nangkai maice apa tongnai, nangkai private tuition thang apa tongnai mai angkai, sekolah thang apa tongnai, makang somoi mogipan tongnai. Bible so, nini bufano senamnai bufa, sini jo tono senamnai, jo to bufa rakno senamnai kaitor so, sandi. Ake manai, kai to no san kang kai to suno bebak no renai. Amoni bagai, tabuk sini mau thawo, tamu apa pun kita kesen kai to no sanya. Baik sanai abu seng sia, besak bai tongmung tongui de sanai, na ketar tongmung tongui, polawat titul jagai, bonai mati tongui sanai, efektif. Bon nai mati tongui san kai bon narok no renai. Hallelujah. Hallelujah. Amani bagai o jago Bible ni kok kothar kaisa poriban Galatia 5 ni 16 ni sini 20 poto Bible serai ke sau. Ang sama hai se narok pholabai Dului tujakdi, sakni musung tui tatongdi, tamni himke, sem sakni musung ma, abo phalani musung mana kebengo, pia phalani musung ma, abo sini sakni musung mana kebengo. O kok kathani bising tui, belai ki serai, sini sikla hansak nairo, sini sikli ro, tabo bebai no sakni musung tui tongui, phala samung klai meya. Kebeng zagai tonggo.
너는 어른이 비역작는데 무슨 나 어버 하이기는 너 가자기 동나 무슨 choice 너니 너는 사이마노 바이블에 서 Luke 1:37 nothing is impossible for God cái từ claim áo hay sao mong sao nó cười cái từ bé bác nó claim nó nên sering tong pano cái từ nó bị đi mua súng máy claim cái bé bác claim nó phía và cái từ áo hay claim glad áo hay cái claim này cái từ bùi áo hay cái claim này bagi bộ buru mung cái gì cái pano ria nên claim này nó nâng mắc claim này cái từ này claim này nó cái từ claim này Ani kelai tay ang kelai away, kai terus saka, kai ter ni kelai tay nang kelai di, ang se kotorong ka kai ter sisi konong itang ka, tahu, buat tahu charso, abahai, obasta ng itu. Baik kita tahu hamari fainai, baik kita ni live, kaisa sasamung fainai, belai challenging, abo ni bagino. Tini orang payangkai, you must leave this venue with a strong commitment, with a strong promise. Nini berkawa, all promise emat hangai, kai ter Jisu, ani bagai, ana hamzat ma bagai, ana nak kanan ani bebak saya nak kanan ni bagai, nang se Calvary cross thui rika, ani bagai, ani amabo thui ria. और त्रिपुरा हस्तने राजनीतिक पॉलिटिकल पार्टी कहने वो थ्री रिया वाल निके वो बरफन रिया फिर वो जीसु नंस बीच थ्री रिका नंगानो आसके हम जगह तुम थ्री रिका अंकाय जीसु अंकोगरु अंगना हम जगह नंगानो फरमाते नंगानो दागी माते नंगानो सुरीवे नंगानो पोइतो क्लाये नंगानो खुलुम्बे बेबाग ang ani langun intani yapar suku tongnai ninaro khari depan khari mangkangkai kai to ni blessing khulok zakka abu hai tumung khlaiman kangkai motha sing kibono kuno sana nai ya chini motha ka sanai dress ka ham chumma bai motha develop ya nok ka ham tangma bai motha develop ya motha nang sak sing tongnai jo to se motha you are the church of God 너는 비삭세 가이더니 넣고 타. 오 삭삭니 넣고 타나 보이라 디사나니 그락 카이나니 나이토 카이나니 파르나니 그승 카이나니 그 다르게 나르나니 바그 완숙디 잡디 베이식. 할렐루야. 할렐루야. 아버니 바그 디니니 살랑가 블레싱이 산. 어머 하이 거브로 너로 저도 저라 크나는 수족 망라 까이도 너무 저라를 카이 넌 저라 만나야 섹시 사풍 화풍 승 그방마 양무양 꼭 크나이동 그방마 꼭 모바일로 승 크나이동 TV와 크나이동 까이도니 꼭승 무슨 크나 까이도니 거란 무슨 지리 부카와 합 지리 환축마와 합 Bible saw First Samuel pori kangarak saimanai if you honor me I will honor you kaitor saw norok ano borom khaigai ang mo norok no borom khainai sungno taknai kaitor saw norok ano borom khaigai if you honor me I will honor you the word of God says Bible saw kaitor ni buskang mo tanggui Sengau sengsari tangmung tangai menuyui, aina sini life no pass ngakai, saja nang mukti kiklai pano, nini am mukti ni kuno dam tanglak, kai terjatuh nona joraru, jora tong sani khas sirik na nang naiji. Jora tong sani khas sirik ke manago ma habane. Aboni bagai angkai torno belai ke hambai maro tini ni op pandawa angwan sugi maya norong ni buskang op hai kai tor kethang ni kok kethana norong no ma pira na nai ano jora resaka
10:55 ni simi 12:20 exactly ang kai tona hambai maro 12:20 hallelujah hallelujah ang awan ba kai ton belai ka hambai maro tini kai tor bini chapmani bising tui ang saiman ka chini all pastor Paris mili hui je chini dinari ni animator Reverend Father Paul SDB ang Father belai hambai maro bano ozora ya farmani bagai toibang hambai maro nokni all seminar musical meet ni convener organizer committee members every one of you ang narak no hambai ru ozora kaham narak anar mani bagai ang kai tu no lobo kai tu narak abo suiwo tini narak o panda o phaimani abo narak buk sake phaika buk sake ni kifilita thangto phiaba kai tu narak na hamari ru nangni bukhana susa woi nangni bukhawa bini kok thaibe phan supungoi narak no repent khane ne phan roi narak no kifilo kusung khlabin pahar bai ro harto abosani suima belai khaksango belai tongthogo narak ni o program ni theme nuka Luke 24:32 ang saimi narak bible pori khangai jabo saiman nai ajago tamu sijak dong o jaga sijak dong of flaming the fire of love kintu bible teisa line alada kai sijak tongo ajaga wongka jebru jisuni khorang bini sagirok khnai mangka jisu bai kok sai mangka jisu kuthei thangai basamani yagulo bongni bukhawo maitik kutuk ma hai kutuk wi tong ka nei sau norok ok kok thai tumung o jagawo norok ni program ni moto theme ni nara kangkai norok ni bukha khoro busung ni bukha o kai to ni khorang khana bro kutuk ma hai kutuk kha sungai nai ti suri di kai to suno jo tanano bini hamari kuplung kai sobungai ritung amen Amen. hallelujah Hallelujah. chotro pasa woi hallelujah sanai kisa hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah Hallelujah. kai to love sakthong Kaito lom sakto. hambai apa kai to Hambai afo kaito. hambai subrai jisu Hambai subrai. hambai phalak kuthar Hambai fola. hallelujah Hallelujah. thank you Belaki hambai sini sarno bo kaito ni kokotha ni sumung sini langmo busuk nang ai importance no tine botine saikana raka phare jengpin wagi pal khaya pokhro bayena sini kaito kono deba hamari kaito tai busang salago bote bosang omte heke bin khuktei kokotar khanai man hnechen khajombo taboga borno koinai je tini sini sani logi fainai jotono saat tai bini logi song tai Komolong Paris ni sini ketakis yang peskan kisah fainin bagi stage jo sengbarang sini musical meet ni Hamzah mono sen kisah ya paya folain ang sini corona koinai volunteer songo Lisa ya pun muni bisu tikai sini ordinary musical meet ni Hamzah mono ya pernah bagi pada yang pokoknya senpalke ya penghormatan hati cái mày đâu ốc mày đã ốc khui mấy cái nó đâu hả ốc khui kia không có 한국 살 lấy được nó đâu ok sừng mày xem mà đi thang lại này bột cho nó vào Paris serve cái này phía bên mày xem nó sekarang kisah nó sạc lại cho cái tu mày sao biết bên ya gulo log logi nó kun jaga setabat thakti joton nó roro phải đi
sekisa pangsung lain jorau sini pandarono jangi mana teh antara jora sini youth animator sini father Paul nakoi nai sini di poni samuni bagi kisah surina ni bagi Jatuh bahasa lagi. Kurus ni mahadi. Apa adalah dari falagatan mengai. Amen. Oh mereka kaitul. Cina belagi hambaya farutam ningke. Tini ni salo nini jomjak bororok bayi. Nini kotama kaham ni bagai cing. Belak tomtok dagi nini kokno cing kenaka. Arjungan suku pakai itu cuma coba jadi ini coba mabai omarok cini lama bitai rok mama tai nai no cini joto sekali rok no coba jadi tamning ke nengse cini lama punuk naisa mabai kan pakai itu cini cere kuno Korea ini kubui lama tai hulai na bagai ini kotoma kaham ini kok cini lama wo bisos kayak cini sekali rok ni lama wo nang rija dia supply Debo cini pandaro ingat umfro nang cino kaham camang rok lino muncunggo apne bagainya bicara kaya cino camang rok tayar kaya rok lino kamari lagi jadi debo cini ini ya cino lino muncungnya camang rok cama bayi cini bisingo debo ini pola ini pan paite mine cini ini tadi so koi jauh apa kaya itu also di mana ini santri saja sebelah ini mengai kalau mau Mary हमारी को बुलंजक स्प्राइ में बाइक को बेरे ने बेरोना हम साथ न्यूयॉर्क सिटी दादी सुबह हम साथ औगता जितना मेरी काइटो ने बुमा पुलिस मुसकनांचा तबु बच्चों ते प्रूबो जिन्हें बगैर सवेरे jadi आमेन कफांग ने जीसु काइटो बाय हम साथ जीसु ने बुमा क्रूस ने मैरी आपा साधला ताई पोलगता ने मंगाई आमेन जोतनो नो अम्बाई ang koinai maisana thangnai